Awighnam astu namo sidam. Sané kaping ajeng, majeng ring jero mangku titiang sinareng sami malih pisan, sareng mangku pisan sané patut singgih titiang, panglingsir sareng sami, lanang wadu, ageng alit sané sampun kala sida nanggal. Nah, panglingsir titiang jero gedé lanang tawang, kasarengin antuk pamucuk lan pamucuk manggala tawang laka, lan prajuru sinareng sami. Nah, pamekas, titiang sapisanan nguningayang ring ajeng dané sareng sami, majeng ring Doktor Komang Indra Wirawan. Pak Komang Gases. Swastiastu, swastiastu, swasti kabeh, Jero. Nah, janten sampun titiang aturang semua, duaning Jero Komang sampun nagingin, manut kadi pada maya, bedak manah titiang uning, sakadi atur tiang wau, titiang nglajah Agung Sakti mangkin, risedet ngamargiang yadnya ageng pisan. Bilih-bilih titiang madué sungsungan, sesuunan ring petapakan, yen kabaos bala putra désa, magenah ring panglajah Agung Sakti. Nah, janten sampun ring jero titiang nglaksanayang sarahina parikrama puniki, janten sampun wénten adan upakara. Nah, duaning titiang mangkin ngadeg sané anyar, duaning ngrincik sané anyar, mecikin sané anyar, wénten tetiga titiang madué sang bala putra. Nah, janten sampun ring jero pamargi puniki wénten parikrama pasupati, wénten parikrama madéwa saraya, tur napi kasukseman pasupati, napi kasukseman madéwa saraya, tur napi cihna, cihna pasupati lan cihna déwa saraya nika dados kabaosang puput tur rahayu. Nah, nika dados undang malih bos-bos, disampun Ida sané sampun ngwagenin, ngawikanin ri sajeroning panjalan larangan, janten sampun tunas titiang semeton sareng sami, sampunang kemat-kemat. Jagi mataken rikalané jagi ngwéntenang Darma Tula. Inggih, wantah kadi punika, pungkap titiang, malih pisan titiang atur suksma ngiring miletin piarsayang sareng-sareng. Terus, Jero Komang galah titiang. Inggih, dané jero pangénter, suksma niki antuk galah sané kapaica ring sikian titiang. Ratu Ida Dané sareng sami, sadurungnyané titiang purun matur, ngiring riki raga sareng-sareng nunas ica ring linggih Ida Batara Parahyangan Mang, wontengnyané ring Ida Batara sané linggih ring Tri Kahyangan, wewidangan Padang Sambian, ring Ida Batara, ring Pamrajanan Agung Sakti. Dumugi astu, napi sané kapiring sajeroning pamargin iraga, nitenin minakadi pamargi acara upacara pelawatan Ida Batara jaga pacang kapasupati, dumugi sidaning don iraga sareng sami ngamanggihin ring sajeroning kaparipurnan, rahayu rahajeng sekala kalawanang niskala. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng ring Ida Batara sané banget semah bakti ring titiang, sekalanyané ring dané jero mangku, lanang istri sareng sami sané banget kasuciang titiang, dané jero manggala sareng sami saking puri, saking Pamrajanan Agung, sané nénten prasida titiang nyarca siki kalih, rauh ring para angga, para damuh Ida Batara sané banget tresna sih titiang. Kaping pertama, titiang ngaturang suksma ngandukan kapaica galah, nyarengin minakadi pamargin dané krama makasami nitenin indik seni adat budaya agama duéné, nitenin indik pamargi pelawatan sané jaga pacang kaadegin, sané jaga pacang kapasupati. Kaping kalih, titiang lungsur agung rena sinampura manawi ta minab malih bos-bos wénten iwang ring sajeroning pamineh, bebaosan prilaksanan titiang, nyareng minakadi pamargin Ida Dané sareng sami ampurayang pisan. Riantukan, tan hana wong swasti anulus, tidak ada manusia yang sempurna. Ngiring riki iraga sareng-sareng mlajah ngangga, yéning becik, anggén, yéning kaon, ampurayang pisan. Nah, indik pamargi sakadi mangkin puniki, titiang jaga pacang mencoba membahas dari perspektif sastra lan rwa bhinéda tanpa sastra. Yéning sastra, artinyané napi? Satu tambah satu sama dengan dua. Sampun pasti hukumnya. Yéning rwa bhinéda tanpa sastra, nika pastika satu tambah satu bisa dengan 1000. Karena napi? Karena disesuaikan dengan sima dresta loka duéné. Artinyané, mangda sampun ménjang pungkur iraga areban atukar, nak sastra orang kéné, adi kéné, nak sima dresta, nak mula kéné, adi kéto, dan seterusnya. Nggih, Mangkin titiang akan mencoba menelaah ring sajeroning pamargin dané krama sareng sami, ritatkala ja kapacang nitenin minakadi pelawatan duéné. Kaping pertama, napi ké punika seni adat budaya lan agama? Iki pahami dumun. Seni punika seneng angawé sukaning wong lén. Napi ja saluir seni yang diciptakan, yang dilakukan, pasti pada prinsipnya akan membuat orang lain bahagia. Sangkaning wénten kabaos seni sandining kelangon, membuat orang lain, diri kita sendiri bahagia, dunia puniki sejahtera. Nika seni pun kelangon. Sangkaning seni punika akéh. Wénten seni tari, wénten seni krawitan, wénten seni rupa, wénten seni sastra, wénten seni pedalangan kriya, utawi setiosnyané. Seni nika banyak. Yéning sampun seni nika membuat orang bahagia, nika seni sandining kelangon. Yéning sampun seni punika membuat orang lain sakit hati, nika sentimen seniwan wastané. Nggih, bedakan punika. Nah, seni punika akéh, salah satunya adalah seni tari-tarian. Sor singgih basa, seni tari-tarian punika mawasta sesolahan. Pun sesolahan punika pinaka suluh. Nggih, da kanti suluh, solah nyai soléh. Pun élingang, seni salah satunya adalah sesolahan. Solah punika suluh, da kanti suluh ngaé soléh, yén suba soléh pasti nak sing demen, yén suba solah ngaé suluh pasti nak demen. Cén nika dalam tatanan seni, sesolahan punika wénten kabaos agem, tandang, tangkep, tangkis, tandak. Agem punika kéngkén nak ngigel tari rejang wau. Nyirang susu, nyirang kuping, nyirang dada, utawi setiosnyané, da kanti agem ngaé agem soléh, séngkok, nika liunan agem adané té ba sing bisa, bin blo gajung, nika agem-ageman wastané. Pun agem jelas. Agem nika berarti sebuah tindakan, luung ngagem ning pang sing kanti soléh, tepuk igelé. Pun tandang kéngkén matetandangan, matetayungan, solah. Makenyem né, té nyebeng. Ora sing kaén mulih, poloné matajen dogén, masih gitu. Matetandangan, matetayungan, ki. Nggih, pula-pula, nyeriji, ngeruji, utawi setiosnyané. Pun nika wénten ketekné. Ba, agem, tandang, tangkis, ané luung jemak, ané jelék entungan. Pun matetayung, matetindakan, tandak, suara, pun ngorta tuh, kuda kebayak sih. Nah, ampunang sapunika, ba, tandang, tangkis, tandak, ki seni, pun jelas. Ring sajeroning pamargi Siwa Nataraja. Ba, sapunika seni adat, sebuah kebiasaan yang diwariskan secara turun-temurun pun menjadi dia sebuah budaya warisan yang membentuk sebuah karakter sebuah wilayah pun budi lan daya. Yén agama punika ketenangan batin, ketenangan jiwa. Sira ja maagama pasti tenang. Pasti ragané uning ring sajeroning iki keyakinan, srada. Yén ada nak magama Tuhan, yén ada nak ngaku ngiring, marah gén, uyut gén. Ten magama Tuhan nika, Tuhan tu nika. Pun berarti ten ngerti kan esensi Ida Batara. Yén ada nak ngaku ngiring, ngiring dados jero, jero mangku, utawi jero setiosnyané marah. Cek. Yén ada nak orang ngiring, marah dogén, uyut dogén, nika ten ngiring, miring wastané. Pun, élingang pisan, mangda sampun disalahartikan. Nah, mangkin dané krama makasami sampun paham tentang seni adat budaya agama punika. Dalam ajaran agama Hindu, kita mengenal dua konsep dané jero, bakti lan apara bakti. Pun, yéning sampun dané krama makasami bakti ka Ida Batara tan perlu simbol. Pun, tan perlu pura, tan perlu barong, tan perlu modalin, tan perlu banten. Yéning sampun percaya kén Ida Batara. Pun, tan wénten simbol dalam konsep tatanan bakti, mapan déwa di déwéké. Brahman, Atman, Aikyam. Iragané pragian déwa, iragané pragian buta, iragané pragian manusa. Sing perlu simbol. Ning, da ngaé pura, da ngaé barong, da ngaé rangda, da mabanten, da purnama Kajeng Kliwon Tilem, muda sing perlu mabakti, sing perlu. Telu kan jalan jak swarga cening. Oh, mat aluh né. Aluh dah. Mabanten sing perlu, purnama sing perlu, ngaé barong sing perlu, tiang jamin. Men tiang pelih berarti sastra pelih. Ten tiang orang sastra ngraosan. Telu kan jalan jak swarga cening, barong sing perlu, rangda sing perlu, mabanten purnama Kajeng Kliwon napi ten perlu dalam konsep tatanan bakti. Telu kan jalan, tiga banten, Tri Kaya Parisuda. Kayika, wacika, manacika, niki becik, niki becik, laksana becik. Kéweh, Paman, berat, berat, ngaé barong berat, tapi malih lah barong lah Ratu Ayu sing tawang sira kadén melinggih, berat. Sapunika modal berat, berat, upakara berat, berat, Tri Kaya Parisuda berat, ning nganginan, ning ngawat, ning ngeloran berat. Sing ngidang ngalih swarga, besik ke jalan, gaja swarga moksa raga, nggih tegang. Sing perlu swarga, biar moksa. Napi nika? Degedeg. Tan madué jinah, ampunang gedeg. Kalinang kén kurangé matajen, ampunang gedeg. Aliang mémék baru, degedeg. Berat. Ulian manusa sing ngidang sing gedeg, tidak bisa introspeksi diri, tan ngidang mulat sarira, Sang Hyang Aji Saraswati mapica kaweruhan ning malajah pang dueg, pang sing cara watu gunung, sangkaning ada mapait-paitan, ada pangredanan, ada Buda Urip, ada Saraswati, ada Banyu Pinaweruh, ada Sumur Ibek, Sabung Mas, ada Pagar Besi, malajah ning pang dueg, disumaning dueg pang pageh ngaba raga, pang kuat langgeng, Hyang Sri Sedana mapica merta sesuluh. Ulian manusa sing ngidang sing gedeg ada Tri Kaya, ulian sing ngidang nyalan Tri Kaya ada agama budaya dalam konsep tatanan apara bakti Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Simbol niki pinaka piranti mempertegas, memperjelas, mempermudah ruang gerak manusia dalam melakukan agama budaya. Simbol boya Ida Betara. Élingang. Niki simbol Ida Betara, simbol puniki harus melewati sebuah proses ruang dan waktu yang jelas. Pun, napi punika mandala, tempatnya harus jelas. Titiang kal ngadeg barong, kal ngadeg Ratu Ayu, mandala tempatnya dija. Dan dados di warung-warung, yén di warung-warung, arsop nika, nika barong-barongan, boya sesuunan. Bedakan. Pun, titiang jaga pacang ngaryanang barong Ratu Ayu, pelawatan jaga pacang kasungsung, satu mandala tempatnya harus jelas. Ring dija jaga pacang kaadegin. Napi ké ring pura, ring pererepan, ring pesimpangan, ring kamar suci, ring priangan. Mandala tempatnya harus jelas. Pun, yang kedua, yantra, simbol yang dihaturkan, banten upakarané sebatas napi. Wantah pejatian manten, wantah penyamblehan manten, napi madaging kucit butuan, napi madaging pedudus sengenteg linggih. Yantra, simbol yang dihadirkan harus jelas. Tantra, kekuatan yang dihadirkan. Sira sané jaga pacang kaadeg kekaran ring pelawatan punika, sing dadi ngawag nang kocong nang kelor. Tantra, kekuatan Om Sri Pasupati ngadeg sira Ratu Gedé, Ratu Ayu dan seterusnya. Harus jelas tantra yang dihadirkan. Mandala, yantra, simbol banten yang dipersembahkan, tantra, kekuatan yang dihadirkan. Sira niki. Kalau ada dauhan waktu sing dadi pras menyenang guling bangkit, Pak, ada apa? Sirah memang dia sakit. Kemudian ngawag niki, nah, tadi payah ban makan kan, jadi kan dari paingal ujan kan. Kan ada sapunika. Kalau niki dedauhan harus tepat timing nih. Ampun, duasa napi? Duasa punika mantra pengucapan aksara taler rerajahan. Jelas klasternya. Pun mandala, yantra, tantra, aksara, kala, mudra, sebagainya punika harus mendasarkan antuk tatwa, susila, lan acara. Ki lumrah, sakémaon implementasinya berat. Tatwa punika tetua. Tatwa punika dasar ban rwa bhinéda, wénten madasar ban sastra, wénten madasar antuk rwa bhinéda tanpa sastra. Tatwa sastra yéning maosang barong utawi randa ampurayang. Di Bali belum mengenal istilah randa. Ketika masuk akulturasi budaya cerita Calonarang, mara Ratu Ayu niki mapesengan randa. Nak Bali sing ada nyemah randa, randa nika Kamus Besar Bahasa Indonesia artinya rondo, janda. Élingan, nak Bali sing ada nyemah janda di pura, di pelawat sesuunan, niki mapesengan Ratu Ayu. Pengucapan kata pang énggal dik, dedén randa ya, dedén, Asapunika, nika mawasta Ratu Ayu, Ratu Gedé, Ratu Mas, Ratu Alit, dan seterusnya. Ya, jangan sampai pengucapan puniki beralih fungsi dia. Betul? Tatua, tetua. Wénten kalih, madasar mat sastra, yén maosang barong utawi Ratu Ayu, silih sinunggil sastranya adalah Barong Suari. Barong Suari menceritakan tentang proses perjalanan esensi cerita daripada Betara Siwa, Betari Parwati, Betari Uma. Pun Betara Siwa tedun kadadosnyané Sangkala Rudra, tedun kadadosnyané Banas Buta Énggéng, kadadosnyané Banaspati Raja. Betari Uma Parwati tedun kapastu kadadosnyané Betari Durga, Hyang Kala Berawi, kadadosnyané Buta Budi Kala Kali Pisaca. Niki jelas literaturnya. Pun niki masanggama, sangkaning ada lontar tantra Berawa, Njung Biru utawi satiosnyané, Betara Siwa nyukti rupa, Betara Durga, Betari Uma nyukti rupa, niki membentuk aéng kelurah, diimplementasikan oleh seniman rupa, berbentuklah pelawatan aéng, didukung dengan lontar Kidung Sudamala, didukung dengan lontar, napi, tantra Berawa utawi satiosnyané. Tok-tokin senimané, élet-élet idangku metu geni wirocana, metu surya kembar maring nétran kekalih, metu waringin sungsang utawi satiosnyané. Bacakin seniman, tok-tok membentuk niki. Banyak yang maigal, sambutnya kan tukang solah. Sambutnya kan tukang gambar. Igal ya, dadi tunjang sari, tunjang rangda, tunjang rarung, maigal ya. Komplit dadosnyané seniman nika membuat sebuah karya puniki. Sumbernya jelas, Barong Suari. Pun, kenapa bisa berbentuk barong ket, barong macan, barong apa? Itu adalah implementasi daripada cipta karya para seniman. Lelipi ngamah kata ket, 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 barong ket. Namun, niki dipahami dumun. Itu memang dibuat oleh seniman. Namun literaturnya jelas dari Barong Suari. Barong Suari hanya menceritakan tentang esensi perubahan Betara Siwa dados Buta Énggéng, Sangkala Rudra dados Banaspati Raja, Betari Uma dados Betari Durga, Parwati Dewi dados Kala Kali. Wujudnya diimplementasikan oleh para seniman. Ya, sungsung kén dané krama, mawasta ya sesuwunan. Yén sing suwun barong di Ratu Ayu sing idup ya. Suwun malu, mara saluk, mara igel, mara idup. Mawasta sesuwunan. Daerah Tabanan diberikan istilahnya petapakan. Yén daerah Bebandungan pelawatan. Aduh, nika lawat simbol suluh, petapakan keseimbangan. Untengnya adalah harmonisasi. Pun, niki barong, niki Ratu Ayu. Pun, mapesengan. Masuk akulturasi budaya, era zaman cerita Erlangga Kediri, Calonarang, ekspansi niki ke Bali, sangkan daerah Tabanan wénten Désa Dirah, Désa Pejarakan, dan seterusnya, Dao, niki terakhir finishingnya ring dija, ring Sila Yukti, Empu Baradah, Pura Tanjung Sari, Empu kénten, Empu Baradah, Sila Yukti, Empu Kuturan, karena Kuturan Baradah kaitannya erat dengan akulturasi budaya Calonarang Jawa Timur. Makanya masuk istilah rangda. Pun, rangda nika adalah lontar Calonarang. Jadi sampun wénten madué sesuwunan, maparab Ni Calonarang, maparab Ni Lenda, Ni Lendi, Rarung Madu Segara, berarti pelingsir nika adalah terinspirasi daripada lontar Calonarang. Yéning madué pelawatan mapesengan Betari Durga, Nini Bagawati, dan seterusnya terinspirasi daripada lontar Barong Suari, inggih punika Panca Durga Tri Semaya. Lontar-lontar puniki diimplementasikan oleh, napi, masyarakat Hindu yang di Bali, local wisdom iraga, sehingga diberikan sebutan Ratu Ayu, Ratu Gedé, Ratu Mas, Ratu Gedé Mas Mecaling, Ratu Ayu Manik Mas Meketel, Ratu Ayu Subana, utawi satiosnyané. Niki berdasarkan local wisdom, berdasarkan atas sumber literatur yang di atas tadi. Pun, di barong, di Ratu Ayu. Nah, ritatkala iraga jaga pacang ngadakan pelawatan puniki, pastika wénten SOP, tatwa. Pun sastraan jelas. Yéning tatwané mangkin dasar antuk rwa bhinéda tanpa sastra. Seringkali kita rebat kusir, napi punika? Ané malinggih di pelawatan nak luh Ratu Ayu, ngudiang mapeseng Ratu Gedé. Kasapunika, nah, mangkin yéning iraga jaga pacang acuannya mempergunakan sastra, wenang barong Ratu Gedé, wenang rangda puniki Ratu Ayu, nak luh nak muani majelas. Karena dilihat daripada abusanan ragané. Tetapi ketika iraga nganggén dasar rwa bhinéda tanpa sastra, nunas puisi piteket Ida Batara, siapapun ika, karena konsep bhinéka tunggal ika ya, wiapi, wiapaka, nirwikara, sing nyidang raga uyut biin dah. Sangkan mangkin pertanyaannya nih, ketika ngadeg pelawatan, sira sané kairing, sira sané kasungsung, napi dasarné ngiring, napi dasarné nyungsung, wénten dasar piteket, wénten dasaré kabrebehan, wénten dasaré kesepakatan, wénten dasaré kapaica. Kén sang murdaningrat. Pun, niki harus jelas dumun. Pun, tatwa, tetua. Rwa bhinéda tanpa sastra, madasar antuk sastra. Susila, etika, aturan main. Bagaimana kita bisa beretika memuliakan linggih Ida Batara, peragian sakral, peragian niskala, mangda prasida, ida jenek. Susila, etika. Pang sing tawang iraga neda ning Ida Batara, doang kekeling ida kadén matabuh ten, nu ngandong tas utawi setiosné sandal menék ka pura, pang ten sapunika. Susila, etika, aturan main. Barong kehilangan taksu, rangda kehilangan taksu, pelawatan makasami kehilangan taksu, karena etika iraga menjaga taksu puniki dengan becik. Pun acara implementasinya adalah upakara. Ampun, upakara. Acara punika implementasinya upakara. Sang sapasira sané jaga pacang kadeg ring pelawatan punika. Contoh, niki Ida Ratu Ayu, Mas Manik. Niki Ida Ratu Ayu, Mas Manik. Niki Ida Ratu Ayu, Mas Manik. Niki malinggih ring pura, kasungsung antuk gumi, sad kahyangan dan kahyangan atau désa. Ratu Ayu, Mas Manik. Niki kasungsung ring pererepan pesimpangan. Niki kasungsung ring kamar suci. Niki Ratu Ayu, Mas Manik, nggih. Nilai fungsi dan makna utawi tugas SOP beliau pasti berbeda karena mandala tempat yang menyandarkan. Pun yantra tantra yang menandakan. Apakah kamar suci puniki akan bisa setara seperti niki? Bisa ketika didukung dengan pedudusan ngenteg linggih, ketika didukung dengan mandala tempat pelinggih yang dinyatakan didukung dengan sisya atau damuh Ida Batara sané nyungsung. Niki jelas. Ampun. Niki taler asapunika, ané duur niki, apakah bisa rered langsung Ida Batara sané malinggih? Bisa. Ketika dané jatmanggul, pemangku, pepodah, prasadep, élah, ulah aluh, tengah ke Ida Batara, ampah taksu rered ya. Tidak menutup kemungkinan pura ané gedé niki akan turun statusnya. Ampun. Niki harus jelas dumun. Sira sané jaga pacang kaadegan. Acara upakara nikilah sebagai salah satu media untuk menyatakan kesempurnaan sang sapasira sané kaadegan. Tatwa, susila, lan acara. Pun, nah mangkin ring sajeroning margi, ritatkala iraga jaga pacang ngadeg minakadi pelawat Ida Batara punika, napi ring sajeroning prosedur sané jaga pacang kamargiang antuk dané krama makasami? Sampun pastika wénten pamargi sané wenang patut kamargiang. Napi kang punika pamargi duéné ring sajeroning pamargi sané wenang patut kamargiang punika? Nah, mangkin iraga jaga pacang ngadeg pelawat Ida Batara. Pertama pasti wénten upacara ngepel, pel kayu. Niki kan sampun wénten taru duéné, kapica antuk Ida Sang Murdaning Jagat ring wewidangan ngriki, silsilah kayu sampun jelas. Taru wénten ring wewidangan Kahyangan Tiga, Désa Padang Sambian. Taru jelas. Nunas ring dija, ring Sétra Gandamayu, wewidangan Padang Sambian. Jelas. Yang cara raga ngalih KK SIM, legalitasnya jelas niki. Pun, wut ngepel kayu, tapi malih kapicang ring puri, puri niki pasti jelas. Unteng pikayuné micang minakadi pelawat Ida Batara ngadeg ring Kerajaan Sakti, napi? Pasti wénten wiracarita sing jang awak, napi ké dini gumi demen masiat lah, gumi grubug lah, gumi napi lah niki. Niki puri mapica simbol, anggén nekek gumi niki disertai dengan simbol-simbol yang ada, wénten senjata-senjata, napi dasar hukumné pelawat niki ngadeg. Pasti wénten literatur, literasi yang diceritakan. Cuma iraga tengah sejak mataken. Pun, taru jelas, ring sétra. Wus ngepel, kapaica, ngodak, ngayum, ngecet, membentuk. Pun, sehingga berbentuklah, diberikan warna seperti niki. Wus nika, wau wénten pamargi malih selanturnyané. Napi punika pamargi duéné? Wénten mamakuh. Pun, wénten ring sajeroning masilih asih. Pun, wénten ring sajeroning pamargi malaspas. Wénten pamargi mapasupati utawi majaya-jaya setiosnyané. Rentetan daripada upacara punika adalah mensakralkan pelawatan niki. Mangda prasida Ida Batara ngadeg ring sajeroning pelawatan sané jaga pacang kasungsung. Taruné jelas, Proses upakarané jelas, mandala tempatné jelas ring Mrajan Sakti, kawitné jelas ring Sétra Padang Sambian, sané muput jelas, sané nyungsung jelas. 99% jelas. 1% ngudiang tan abiséka nama. Malih mapeseng Ratu Ayu, malih mapeseng Ratu Gedé, malih mapeseng Ratu Mas, utawi setiosnyané. Napi mawinan? Mapan iraga ten ngeh sang sapasira sané jaga pacang kaadegeng, nilai fungsi maknanya napi. Diastun rupané semua hampir sama, belum tentu sané ngadegeng pateh. Karena kembali kepada tatanan sastra, konsep Panca Durga, Laksmi Durga, Raji Durga, Suksmi Durga, Gori Durga, Betari Durga. Ada peragian landur, ada peragian wisésa, ada peragian sabeh, ada peragian matebek utawi setiosnyané. Niki perlu dicari tempatnya jelas, upakarané jelas, taruné jelas, ané nyungsung jelas. Kemudian ke kemangkin sekian puluh bahkan ratusan tahun, Ida ten madué abiséka nama. Di pertanyaan kembali kepada penyungsung. Napi untengné niki? Pun? Nah, proses upacara punika tiada lain adalah konsep apara bakti, menstanakan Ida Batara dalam bentuk simbol. Oh, titiang ané putih jaga pacang ngiring Ida Ratu Ayu Mas atau siapa. Oh, ané ireng titiang jaga pacang ngiring Ida Ratu Ayu sira utawi setiosnyané. Sira sané jaga pacang percaya, nika perlu prosesi nyanjan. Pun sepatutnya né nyanjan punika, kerauhan punika tidak dilakukan ketika sang dané janmanggul pamucuk, sang sané pakandelan pepudan Ida Batara sampun telep dan uning ring sajeroning histori puniki, tan perlu. Karena janmanggul pinaka pamucuk, napi unteng janmanggul berdasarkan histori cerita punika. Tuh ya. Pun, karena niki ten ngeh, tidak tahu, niki perlu prosesi nyanjan. Prosesi nyanjan nika dalam tatanan kerauhan menghadirkan kekuatan yang bersifat abstrak puniki, madasarang antuk sastra, madasarang antuk upakara simbol. Wit Ida ring Kahyangan Tiga, ring sétra, ring wewidangan Padang Sambian, perlu nunas tirta nedunang mangku Kahyangan Tiga, rauh ring pamrajan. Ring dija kawit taru Ida, tedun makasami pemegang kebijakan punika didampingi oleh mangku persanak pepudan Ida Batara, didampingi dengan mangku pamucuk Mrajan Agung Sakti. Nedun nyanjan. Margiang upakara panyanjan duéné, pembersihan duéné, tedun apapun yang diucapkan ring sang sané rauh, yang disinggihkan, yang diutamakan pada saat nika, minabta mangku dalem, pamucuk utawi setiosnyané. Niki mapeseng A, B, dan C, atau tidak mampu dia mencari transformasi melalui pepudan yang lain. Niki nganggan raga barong niki Ratu Ayu niki mapeseng, setelah diyakini, buatkan upakara testimoni keberadaan beliau. Sampun, seken sing ané rauh niki orang niki mapeseng Ratu Gedé, Ratu Ayu. Kemudian Betara misi testimoni karena dalam konsep tatanan apara bakti. Yén ampun percaya tan perlu malih. Ja pas-pas seperti puput ampun, napi tan perlu. Pun, tetapi karena iraga dot ngalih rasa, perlu acara nyanjan setelah diabiséka nama ngelantur ngeréhan atau madéwa seraya. Ngeréhan, masuci, madéwa seraya, nika wantah asuci laksana manut ring sajeroning lontar Tantra Bhairawa. Ketika Ida Batara Siwa, manut ring sajeroning Barong Suari taler, kangen kén Ida Batari Durga, Ida Batari Uma sané sampun kapastu dados Batari Durga, malinggih ring sétra Gandamayu, kasarengin antuk batur Kalika Maya. Kangen Batara Siwa sing ngidang bentuk bagus kal ka sétra, berubah wujud menjadi Batara Sang Kala Ludra dalam bentuk buta égég Banaspati Raja. Aéng ketemu aéng banyak cocok, sing ngidang nak bagus ketemu nak jelék. Matemu sangkaning wénten konsep rwa bhinéda, kelahiran kehidupan puniki. Nika dari dasar sana wénten tradisi ngeréhan. Rah, réh, ruh menghadirkan kekuatan niskala, pasupati sekalané sampun puput. Pertanyaan, aja sing Betara suba ngadeg, wénten ngeréhan atau madéwa seraya, asuci laksana mempertebal kembali si sopir dengan mobil tersebut. Mobil apa kal tegakné? Yéning Ferrari tegak mobil sport, wenang patut matatakan atau tengkorak manusa. Pun, dija ngalih nunas ring Ida Batara, sing ja nyewa di rumah sakit. Ampun, diastun ada fasilitas yang menyediakan. Ngalih rasa, Nunas kén dané jero mangku, jero mangku kelem, ring dija kal ambil tengkorak menika, silih anggon tatakan. Yén dot motoré kal dadiang Ferrari, yén sing ya nganggoang bemo biasa, nganggoang bungkak nyuh gading, manut ring sajeroning keputusan panca kéné, panca brama, sirah Ida Betara Rama, punggala siki, tuun ka Gunung Kamput dadi sarana bungkak. Pun, nganggén bungkak durga, bungkak sudamala, napi kapicang pamargi sang sulinggih, ganti tengkoraké bang bungkak. Nistané pamargi, sing nganggon apa, kain kasa rogé, puput, Ratu Ayu niki dalam bentuk simbol, kal dadiang mobil apa né? Mobil sport, mobil Pajero, napi bemo. Sopirnya harus jelas. Sopirnya bisa negak mobil sing. Nah, dari lima tengkorak, sopirnya sing percaya kan, sing yakin, dan ngidang tomplok mobil. Éling itu, gila-gila. Namun, niki harus jelas, namun sangkané ngeréh nika wajib, harus kan, tidak ada bahasa harus dalam melihatnya, wajib hukumnya iya. Yén ngelah mobil, sing ngelah garasi, ini kan dari mobil. Yén ngelah mobil, sing negak, ini kan ada mobil-mobil ada nika. Yén ngelah barong, atau sing saluk, ini kan ada nih. Nah, orang-orang ada itu. Pertama karyané, karja karyané, ampun sesuunan, legal. Pun, iki jelas. Ngeréhan, asuci laksana atau madéwasraya, wajib hukumnya. Ring dija ngeréhan, manut sakadi untang pikayun. Raga jaga pacang ngadeg Ida Betara dalam bentuk kekuatan api, sakti, wisésa, landuh, ring sétra, wenang patut, utamanyané sané marupa krura, mata nelik utawi setiosnyané. Wenang patut kangkat, sané marupa aéng, ring sétra Prajapati Kayangan. Ngeréhan, asuci laksana. Yén mapinton, meningkatkan status beliau biar dimuliakan, ring dija dados bedakan mapinton dengan ngeréhan. Dengan madéwasraya, mapinton memperkenalkan. Lawan ratu ring Raja Sakti sampun luput niki ring désa titiang mapinton, ring désa titiang mapinton memperkenalkan. Maka Ida mabicara wara nugraha nyarinin proses yang sudah dilakukan. Pun, ki jelas ngadegin pelawatan. Yén ten weruh ring para pida, wenang patut iraga nyanjang nedenang minakadi prasadeg, nggih, pamangkun Ida Betara mangda uning. Ki perlu proses, yén ten kénten niki kabaos ajeg wéra. Napi mawinan? Dané krama madué tempat. Pura Merajan Agung Sakti Mandala, jelas. Dané krama madué panyungsung masyarakat niki, jelas. Dané krama diberikan bentuk-bentuk pelinggih, jelas. Silsilah jelas. Mangkin sampun ngadeg 1%, sira sané ayat dané jero mangku kén krama, Ratu Betara sané minggih ring barong, Jero Ketut das minggih. Ampura. Bukan berarti kita menistakan, tetapi karena tan ada tetua. Ratu Betara sané minggih ring pelawatan rangda, ampurayang. Kangin kauh das, punapi Ida jaga pacang ngiangan nekek minakadi Merajan Agung, yén ten weruh ring aran, ten weruh ring rupa. Pun, titiang kal mancar sik, jeroné Tuaji sira, jelas nawang. Bang, udah memang tiang ngerah Tuaji, Tuaji sira, tuh Tuaji ini saya motor di jalan tuh. Ampurayang, karena konsep apara bakti. Pun, niki makasami keputusan mulih ring Jan Banggul, mulih ring prasadeg Ida Betara. Sangkaning Jan Banggul kabaos ané masta juru sapuh. Pun juru sapuh nika Jan Banggul, jan anak tangga, Banggul yang disucikan, yang dimuliakan. Déwané Rare Angon, déwané Kusuma Déwa, ané ngateh para damuh Ida Betara pragian Rare Angon kanuju niskala. Nama lain daripada Jan Banggul mawasta juru sapuh. Juru sapuh nika yén kasar tiang matur tukang sampah, tukang bersih. Nyampat bukan berarti kan nyampatang lulut pura manten, ten, nyampatang pamindah panjak damuh Ida Betara, uling peteng pang dadi galang, uling sakit pang dadi seger. Ka Jan Banggul, abot peran Jan Banggul nika, sira sané malinggih ring gedong, sira malinggih ring pertiwi, sira malinggih ring tajuk, sira malinggih ring pelawatan, kena banyak Jan Banggul. Nika kabaos sidi sakti mandi. Yén kanti Jan Banggul pekudan Ida Betara, ten uning sang sapa sira sané ngadeg, pertanyaan besar pun. Pun, pokokné ten uning, punapi masyarakat panjak damuh Ida Betara ring 350 KK, malih bingung ya. Sopir, kernet, penumpang. Sopir bingung, kéngkén kernet. Angin, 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 pun, cawang pun, dan sebagainya. Ki harus jelas dumun. Pun, dalam artian, dané krama makasami, bukannya tidak tahu, ya, karena kurang tahu bedakan. Mangkin sampun suéca Ida Betara ngadeg, Mangkin sampun syarikat esensi keberadaan beliau pang wénten anggon tami sinami ring generasi berikutnya. Niki pamargi pun becik. Suéca sampun Ida Batara, pura sampun becik, merajan sampun becik, pelawatnya sampun baru. Tinggal mangkin nitenin mencari tentang esensi jati diri keberadaan beliau. Pun ampun, Tumpek Landep jaga pacang masupati, ring Tumpek Landep ampun teduh nunas nyanjang nika. Napi ja hasilnya? Yakini sing dadi duit. Awak mangku orang Ratu Gede pidan nak gitu. Ampurayang. Ketika proses itu dilaksanakan, tidak ada bahasa pidan nak mula gitu. Karena napi? Ketika prosesi nyanjang akan dilaksanakan, kembali yang review, ada simbol rika, banten déwané tarbeni, ada mandala nika tempat pura yang disucikan, ada yantra punika simbol, ada tantra kekuatan yang dihadirkan, ada trimanggalan yang upasaksi, yang kanti nak kerauh nénénan, sané melinggih Ratu Ayu, masyarakat atau beberapa oknum, dia sing percaya niki kal kebasma pitung keturunan mati salah pati ulah pati, dah jejak selama ini raga nyungsung Ratu Ayu. Biar nih pelih. Bobok istilahnya. Tapi karena dia bobok dalam tatanan upakara, iraga sing nawang, karena iraga percaya ini sebagai mangku pemucuk, keluarlah nama itu. Iraga dados banyak tidak boleh meragukan kembali. Beneh kén sing beneh, nikilah kebasma. Iraga tetap keyangan Ratu Ayu dalam pasti mapica putun sanah Ida Batara. Ketika iraga meragukan yang sané rauh, berarti kita mengkhianati simbol Sang Hyang Aji Saraswati. Rugi nggih wénten. Rugi ada mantra, ada kleneng, pun rugi ada pura Ida Batara. Sekala niskala sudah disaksikan. Kenapa kita harus meragukan ketika iraga sing demen ajak né rauh niki? Makanya harus jelas, sira yang akan dipakai mentor ketika nyanjang dan lepas kén mangku tri kahyangan. Karena wewidangan désa pakraman. Yén niki yén nunas taru ring bukit, tedunan mangku ring bukit. Yén niki yén nunas taru ring sétra riki, tedunan mangku Prajapati sétra riki, tetap di bawah pengawasan mangku kahyangan tiga dan dados lepas. Karena niki kawawa atau kahyangan tiga. Tiang 99% berani meyakini Ida Batara sampun ngadep, ben 1% kemudian sing yakin. Napi kayun dané krama kal ngaran Ida Batara. Tiang kenu nih, karena ini nyusung niki. Sampun pastika niki putra dalem, karena taruné ring sétra dalem, sing mungkin ring putra di sisi ada, karena sing ada nunas itu. Nah, sapunika sastra dua bhinneka tanpa sastra. Pun, barong, Ratu Ayu, wénten prosesi mamarga, melaspas utawi setiosné, wénten majaya-jaya utawi madengan-dengan. Pun sah secara legal. Ika tanya krama makasami, mangkin napi untang pikayun, ritatkala jaga pacang ngadeg minakadi pelawatan Ida Batara. Mangkin akéh pelawatan niki sampun ngadeg dengan prabea yang sangat besar, namun esensi keberadaan beliau punika tidak jelas. Niki mawinan iraga harus beragama budaya, beragama budaya yang cerdas. Mangda sampun iraga ngraosan mula kéto. Boya iraga ten bakti kén Ida Batara, ada waktunya iraga nunas kén Ida Batara, memberikan simbol bukti sekala, karena keterbatasan iraga dados banyak damuh Ida Batara. Kan wénten bahasa benaran salah, niki élingang pisan. Nggih, mapan seni punika membuat orang lain, buat diri kita dan orang lain nika bahagia. Da sampai seni punika ngaé sentimen. Yén kanti iraga ngaé barong, ngadeg Ratu Ayu, mauyutan jak tunjel perlina. Karena napi? Berarti iraga sing ngerti tentang esensi keberadaan beliau. Ngaé iraga pura ngadeg kan. Ampun, plaspas pasupati padudusan ngadeg linggih, masupati pelawatan, berarti iraga suba siap sekala niskala kal ngaturang ayah ke pelawatan Ida Batara, mangda prasida iraga makedék makenyem. Ngadeg pelawatan Ida Batara kanti arebat atukar, berarti iraga sing saja kapining linggih Ida Batara, mengkhianati pralinggan Ida Batara, bahaya dados. Nggih, asapunika dumun atur titiang. Rejos minangka wénten Dharma Tula, saur pitakén durusang, suksma. Kangge titiang bantang nglanturin inggih pamargi, yadiastun akéh sané patut takénin titiang. Nggih, semeton sareng sami, menawi sampun piregang sareng sami mangkin galah atur titiang ring galah saur pitakén utawi Dharma Tula, napi-napi sané durung janten uning, durung katelebin, inggih napi sané kaudara durus mangkin galah atur titiang. Durus semeton titiang sang sapasira. Durus. Nggih, untang-untangnyané mangda gelis, mangda sida kacawis malih. Katiba di sinian titiang, Sadurung titiang jagi mitaken parindik napi sane sampun kawedar sakadi wau, lugrayang titiang ngaturang puja pangastungkara panganjalian. Om Swastiastu. Inggih, Jero Komang, suksma sampun prasida minakadi nyobiahin pamargi sane kamargiang sakadi mangkin. Kaping pertama, inggih punika titiang jagi mitaken napi sane sampun kasobiahin sakadi wau ritatkala ngamargiang ngrehang diastun madéwasraya. Sakadi wau, wénten sampun uger-uger sane sampun kamargiang ritatkala ngrehang Ida Ratu Gede nika kawentenan jagi nganggén tengkorak miwah nganggén bungkak, kénten sampun prasida kacumawisin, nanging kari sane mendep ring manah titiang nika riantukan titiang madué sesuunan ring ajeng niki wénten tetiga nika wantah jagi ngamargiang déwasraya ring Setra Gandamayu inggih punika ring dija pantes jagi kalinggihin ritatkala ngamargiang déwasraya. Ritatkala wénten tetiga niki wantah Ratu Gede, Ratu Alit, lan Ratu Ayu sane mapesengan Banaspati Raja. Nika, Pak Komang, Jero Komang, sane jagi katurang titiang. Nggih, suksma galah katurang titiang, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kala jaga pacang madéwasraya. Yéning sastra jaga pacang kanggén patemuan Ida wantah ring tengahing pamuanan. Manut ring sajeroning Barong Suari duéné. Asapunika ring tengah pamuanan. Pertemuan antara Durga dengan Banaspati, Sang Kala Ludra. Nah, patut ngréhan ring tengah pamuanan. Mangkin, yéning jaga pacang sastra punika dikolaborasi dengan Dua Bhinneka Tanpa Sastra, punapi wénten ring kepah kepung rangda randu, wénten ring Prajapati utawi setiosnyané. Tujuan pemisahan punika adalah satu, untuk lebih memberikan sebuah sugesti keyakinan kepada si pemundut dan pundut ya, lu ya undangan, wanene pesu bayu. Caranya ya. Asapunika logikane pun, tetapi yang pisah ya pasti akan berpikir, karena mau tidak mau Prajapati Setra punika bagian daripada Setra Gandamayu. Pun dipilah nika. Beda mangkin yéning Dua Bhinneka Tanpa Sastra anggén dasar, wénten pineket wisama, belum tentu ring pamuanan, belum tentu ring Prajapati, napi kayun pawisik Ida Betara, tingkatan status Ratu Ayu Barong puniki akan disampaikan di mana. Kabeda malih yéning pamuus, bisa jadi ring pamuanan makasami, bisa jadi pisah atau lain sebagainya, jika kembali kepada nilai fungsi dan makna pelawatan sane jaga pacang kadegang. Asapunika. Nggih, nika ring sastra nggih, menang ring pamuanan, yen pamuus, tios malih, utawi pamargi kesepakatan. Nika mangda prasida kadalapan. Karena napi dane jero ngrehan punika lebih abot daripada masumanti. Ngrehan punika lebih abot daripada masolah napak siti utawi nyalo narang. Yen masumanti nu ajak liu, ragah-regeh nu ada ne nyang, apa ne, ne ngisi. Kéto masih nyalo narang biar gelur pang satak liu, mai jak liu ada di sisi. Ampun, yen ngrehan tan mrasidayang antara barong dengan pemundut, Ratu Ayu dengan pemundut niki asuci laksana manut ring siraning ketatuan Bima Ruci, raga sira, sira ragaé, raga kal malinggih dija, dija kal kalinggihan, niki antawacana pertanyaan antara sopir dengan mobil. Makane perlu tasak riki sopirne, pepudane harus mawincen. Ampun madaya madengen-dengen ngelah SIM. SIM napi sane rereh? SIM A, B, C atau SIM umum? Oh, tiang dados pepudan Ratu Ayu Ireng, esensi Ratu Ayu Ireng sira, barang Ida sira. Niki ada tutur ring sirane ngangge. Pun, niki Ratu Ayu Petak sira niki, niki Barong sira niki. Niki harus mengerti sangkane ngebaos madéwasraya, asuci laksana. Nyén kaliring sira kasungsung. Niki kalinggih idang ring mrajan sakti balang sambian, né kasungsung sira, wit Ida sira. Yén niki tan kira ulian nyaé nal kerawan, wah, gitu. Bahaya. Yén nak ngereng punika antara iya dan tidak, antara ada dan tiada. Nyaruang jejeh énggal kerauhan. Mbok napi malih mangkin tan abiseka nama, abot. Yén nak kerauh punika punapi? Yén nak indigo atau ngelah indra keenam, ngidang yén olih apa né rauh, apa né teka, karena kewinehan. Bagi masyarakat umum belum tentu bisa melihat. Kéngkén carané muktiang ngerék to saja, kén sing saja. Tetep logika berpikir, asal ada ya keraohan dané jero mangku wenang. Parek ring Ida Ratu Betara, sira sané tedun niki. Somya dumun antuk sajeng pamenakan, sajeng pangenak, sajeng sari, sajeng pangenteg linggih. Nika pinaka panyomyan ngruak buta lan kala pang dadi ya déwa. Sing ada alat nén kal ngukur barometer keraos saja kén sing, kecuali alat rumah sakit psikologi itu tuun ke tengah sétra, biin berat ya. Arak, arak anggén simulir wa binéda, éka Padmasari Asloki, Dwi Padmasari, kaula busana kangwang telung sloki ida liu punyah anak tedun nyén. Suud nganggon arak berem, nganggon kukus pangarum-arum masuk menyan majagau, atur dumun somya sang sané rauh, disubaning somya mara dané jero mangku mataken, sira niki sané tedun. Yéning sampun ngangken raga, titiang mapesengan Ratu Ayu. Dan contohné, lebang ampun, Jan Manggul telep kén sang Ratu Ayu sané sungsung. Lebang, di tengah semaé ada kerikil, ada belah botol, ada glinjingan, napi tan wénten. Lebang ya, saja sing ya ngidang nyaluk rangda, ngigel rangda di tengah sema sing ulung. Nglaib uber sing ngidang uber. Oh iya, secara kasat mata logika, yéning sampun ngangken raga. Pun yén tan ngangken raga digelis sineb, banten ngametuang biuda. Yén ada anak asuci laksana madéwasraya, telep ngaji ya, ring sétra punapi, jangan lulun mén atau lulun néléan itu, ya kerauh, pasti kerauh, tapi kerauhan bebutang. Selamané raga kal ngiring bebutang. Élingang, lebih berat nak ngeréh anak madéwasraya ketimbang nyalonarang atau pasupati. Di pasupati ngangken raga, di ngeréhan belum tentu ngangken raga, karena ngeréhan puniki adalah testimoni sekala niskala. Pun, alon-alon. Makané yén nganggén tengkorak utawi setiosnyané manut ring sajeroning kesepakatan nunas ring Ida Batara kayun tetuek. Yéning sampun susaja, pastika Ida mapica pamargi. Nika, nggih, suksma. Puja pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Inggih, majeng ring Bapak Dokter Komang Gases, titiang jagi mapitakén indik acara pangeréhan. Napi tujuan utama upacara ngeréhan? Inggih, asapunika atur pining titiang, titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Madéwasraya punika wantah asuci laksana. Ya, asuci laksana nika artinyané mempertegas, memperjelas kembali tentang esensi keberadaan beliau dalam bentuk pelawatan. Ketika Pasupati sudah selesai, Om Sri Pasupati Om Pat ya namah tek, ngadeg sira, tes. Oh, niki Ratu Gedé Sakti, dah contoh. Setelah niki sudah diyakini secara sekala dengan teori simbol punika, mangkin madasar antuk dua bineda tanpa sastra, wénten madéwasraya ngeréh niki. Ngeréh puniki adalah asuci laksana, mencari, ya, tentang esensi keberadaan beliau melalui pemuda niki. Sangkaning niki ada pertanyaan dalam diri, raga sira, sira raga kal malinggih dija dan lain sebagainya, tugas tupoksi raga napi. Di samping memperkuat nilai pasupati sekala unsur penugeran yang betari. Dah sah niki, sekala sang sulinggih sampun ngidupin Pasupati urip, mangkin Ida Betari mapica penugeran. Tedun, aturang sajeng panyamblehan utawi setiosnyané suba ngangken raga, biin mataken masyarakat. Saja to Wayan tugas nyaluk masekan ke Ratu Ayu, makané ada testimoni dalam bentuk calonarang. Pun di calonarang inilah masyarakat secara kasat mata keseluruhan akan melihat esensi daripada Wayan ngangken raga mapeseng Ratu Ayu niki saja kén sing. Di sana kita bisa lihat dari tatuanya, dilihat daripada susilanya, dilihat daripada acaranya. Cén tatuané tuak Wayan. Kal ngiring Ratu Ayu, susilané etika sing Wayan biin cauh-cauh kemu main mamunyi ya. Ngelah etika, acarané simbol dalam bentuk upakara banten punika kinuak. Ya, unsur penugeran Ida Batara ring sajeroning niskala. Suksma. Titiang sané jagi dados pitakén titiang ring rahina mangkin wantah prosesi dalam acara pamasupatian punika. Wénten tiang iwang, tiang miragiang wau nika wantah wénten proses ring galah pasupati punika, napi dados, napi niki tiang kan 300 KK penubuhan, napi calon nika dados tiang comot, manten untuk yang mapasupati utawi yang ngeréhang punika. Nika, titiang sané kaping pertama. Sané kaping kalih inggih riusan acara pasupati punika sampun puput, sang sané masupati niki dados ipun kajeroné napi wantah sakadi baos Pak Komang wau mangda tasak, kénten, ireng titiang wau napi ragané nyanak ring merajan, kénten. Inggih wantah nika tunas titiang. Oh, wénten kabaos jan banggul. Nggih, wénten kabaos mangku pamucuk. Jan banggul punika berarti orang yang disingkirkan, sané nyelem putihin menék tuun di pura. Aturang ayah, nika kabaos jan banggul atau mangku pamucuk. Yéning daerah Gianyar utawi satiosnya punika akéh tan madué, yén cara ring Badung wénten jan banggul, wénten jan banggul selir, sekretaris atau mangku peran pembantu. Di bawah puniki wénten kabaos pekandelan, pekudan, permas, prasanak, juru sumsong, juru pundut, utawi satiosnya. Semua puniki dibentuk, dibuat. Semua puniki dibuat tujuannya adalah untuk mempermudah ruang gerak daripada kegiatan yang ada di pura. Jan banggul, jan banggul selir, niki sungkan, niki nyaluk. Ya, wénten pekudan, permas, prasanak, pekandelan, napi ja basan niki. Niki tidak lepas daripada atas seizin jan banggul niki. Ampun, yén daerah Gianyar, kan wénten daerah kangin jarang. Cukup mangku pamucuk kan sih. Mangku pamucuk niki mengatasi segalanya. Yang naik Buddha Ratu Ayu, kewenangan saluk kerauhan. Hanya sebagai SIM sementara. Yén niki jelas klasternya. Pun, wénten jan banggul, wénten pekudan, pamucuk, utawi satiosnya. Tujuannya adalah tiada lain untuk mempermudah ruang gerak untuk bertanggung jawab prabot sekala dumun. Nah, oh, pekudané ada prasadak barongan nak Wayan jak Gedé, nanti ada apa-apa Wayan jak Gedé harus bertanggung jawab. Di pét pradé Wayan jak Gedé dados pekudan barong, sing bisa ngigel, dados nyelang kabaos juru solah. Juru solah né harus izin dengan Gedé jak Wayan. Gedé jak Wayan né harus izin dengan mangku pamucuk, mangku pamucuk harus berkoordinasi dengan manggala sing dadi ngawag. Juru solah né harus ngelah SIM, sing dadi ulian tamat sarjana seni, harus mawinten karena mundut sesuunan. Sing dadi ulah viral kan, pun harus jelas esensinya. Pun, nah, mangkin rikalaning ring sajeroning pamargi puniki sampun jelas, mangkin dané wajib jaga pacang ngadeg minakadi pelawatan Ida Batara, mangkin wénten masupati. Mangkin pertanyaan titiang riki, ring merajan sakti sampun wénten jan banggul pamucuk? Mangku gedé ané ampun wénten? Nah, yéning durung, wenang patut ngadegin mangku pamucuk. Mangku gedé. Sira ké dados mangku pamucuk, kuat rah. Pun, kiwat, misalnya merajan puniki kadeg ajak pat dumun. Nah, contoh niki, ajak pat keluarga puniki lah berkoordinasi, musyawarah, mupakat. Kendhatipun ajak pat puniki, lingsirné sampun tan kari, wénten generasi. Pun, generasi puniki tan lepas kapining kaguat ring puri sané mapica. Pun, wénten kabaos trah keturunan. Pun, yéning sampun trah puniki keturunan puniki ajak pat, kesepakatannya sira niki mapajati, mapayuning atur, mapanelung ring merajan. Sira di antara pat buat niki kal dados nyaluk, kal dadosnyané mangku gedé. Pun disepakati tinggal sobiah manten ring kénten niki berdasarkan sekala. Yén berdasarkan sekala, berarti tidak ada tebang pilih. Keempat ini harus maju ke merajan. Pun, wénten mangku kahyangan tiga yang akan menentukan sapunika berdasarkan ngantuk pawisik piteket pisaman Ida Batara yang dinamakan dengan kerauhan nedun Ida Batara untuk mencari puniki. Yéning ring jeroning sekala, tan wénten tebang pilih, keempat puniki harus mengajukan calon. Yén keempat puniki sampun sekalanya ini mengadakan musyawarah mufakat, kalah mundur tiga, satu ini masuk, tinggal mapayuning atur. Berarti nika adalah kesepakatan sekala, bukan sangkaning Ida. Pun, iki perlu pertimbangan pamargi sané cén jaga pacang kaambil tentang mangku pamucuk dumun. Mangku pamucuk puniki karena ten uning atau memang sudah lingsir dan sebagainya, perlu ngerah jan mangku selir untuk ngabih aktivitas mangku pamucuk atau mangku utama. Wus sapunika pelawat puniki perlu tan ngerahang pekudan. Yén tiang cara bebadung puniki sangat perlu karena sekalanya ini untuk menjaga entitas keberadaan perawatan daripada prabot puniki. Yén ten ngelah juru pekandelan, pekudan, otomatis niki akan banyak tangan. Yén sampun banyak tangan, otomatis prabot niki tidak akan bisa bertahan lama. Pun pekudan puniki, pekandelan puniki bukan semata-mata dia memiliki secara utuh prabot puniki, nénten. Dia hanya bertugas menjaga kesakralan prabot puniki. Bénjang jaga pacang tedun malintas, jaga pacang tedun napak siti, jaga pacang nangluk mrana sira dados mundut. Pun, tetapi ketika proses sakralisasi terjadi, kembalikan kepada pemain utamanya dan dados ngawag. Juru pundut sira dados, juru ayah sira dados, joh barong niki kal lunga, aliang juru pundut dengan catatan juru pundut niki melukat bersih mara mundut. Sing dadi nyemak di warung-warung, di jalan-jalan, raga bangkok, tiang bangkok, ten dados sapunika. Pun, dia harus jelas klasternya. Nut niki. Nah, pekudan punika, tadah asapunika, ngrereh treh. Pun, ngrereh treh, misalnya empat merajan tadi, treh niki sira kal mundut niki. Treh niki anggén dumun, rika treh niki tidak ada yang mau, wau maguru benda piduka, pang ten katiba sot-sot upadrawa treh niki, napi dasar ia sing nyak. Kena pelingsir ning adagan, otomatis ragane harus purun, yén ten purun harus maguru benda piduka, tebas ragane, otomatis risiko tanggung sendiri. Berarti ragane ten konsisten komitmen menjalankan warisan leluhur, ki bahaya. Pun, atau dalam catatan, reh-rehne ternyata ampun putung lah, wau ke samping. Uling treh bapakne sing ada, ring pamane nyemak. Ring sabit lah kan wénten, wau terakhir nyanjan. Pun, nyanjan nika adalah terakhir nika. Ketika treh nika sampun ten wénten, wau nyanjan 350 KK, ini 350 KK nika mengajukan suara. Sira kal anggén. Ya, yéning Tuan Haji Mangku jaga pacang nunjuk, dados nika keinginan sekala, bukan keinginan sekala, ila, ila, dahat. Oh, yén klub, yén ten klub, risiko tinggi, ragane sing yakin, ya. Wah, paksa, ulian lok, ulian jengah, nyak antas, apa buin ulian ipu deh. Ngisi kerauh deh, pakadian saja. Nah, yén berat niki. Ampun, niki, alon-alon. Wénten treh, ya. Oh, wénten pamargi-pamargi sané tios. Niki, wau kaangkat. Yéning durung, mumpung jaga pacang nyanggra puja wali, jaga pacang numpuk ladep, niki sampun rerehang sapisan, mangda wénten pungkur ten tandruh, sira sané jaga pacang menék tuun ring pamrajan duéné. Sira jaga pacang purun, durusang nika berdasarkan musyawarah mufakat, nendun ing Ida Betara sekala kalawan niskala, jangkep wajib. Nggih, suksma. Ngicéné akéh sapisanan dalapin mangké. Wénten menawi semeton titiang. Durus. Sadereng titiang matur, kirang matur. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ya, jero bongan niki sakadi wau kabaos nika. Indik pepasih Ida seseng Ida Pelawatan. Sané dumun, panglingsir-panglingsir titiang niki titiang nami niki, titiang nami. Taler sanyabrang Ida Tedun, Ida Tedun kerauhan. Sané tangda titiang pun sané rangda putih, mabaos Ratu Ayu Gedé nyapu, Ratu Gedé nyapu jagat. Ratu Baro, Rangda, Banaspati, saya Ratu Ayu Mas Megelung. Taler, rarung durung matangi daweg nika, janten kapanikang Ratu Mas Ayu. Nyabran krauh sané sugra titiang mangkin sida masan, tedun Ratu Gedé nyapu jagat. Nika sampun Ratu Gedé Rangda Putih. Tedun Ratu Ayu Semar Mas Gelung, jag nika sebilang krauh nika. Terus pada saat ampun matangi sami, Ratu Gedé Rarung matangi sami, ngodak yang kelima, nika pranda saking buduk. Ida Basupatine ten masih kunut ring natan magenah. Daweg nika mulai dirobah peseng Ida, sane putih mapeseng Ratu Ayu, barong mapeseng Ratu Gede. Dan beberapa kali, kenten, Masupatine nenten anu sidang rauh. Terus yang terakhir, Ida Pranda ring Griya Carik, titiang matur uning, Ratu Pranda sapuniki ini, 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 ya. Terus, sane dumun, Rangda Putih mapeseng Ratu Gede nyapu jagat. Ratu Ayu Barong mapeseng Ratu Ayu Mas Pagelung. Begitulah beliau nguncar waktu Masupatine. Bersidang tedun sane ring sanur Ida Pranda ring griya, sanur, Telaga. Itu terus Masupatine Ratu Gede dengan Semeton Ratu Ayu nénten tetun. Sekadi nika, nah, niki titiang juga jadinya bingung niki. Yang mana yang pasti tiang pakai niki. Tapi dari kami titiang sekadi nika. Nika pertanyaan yang pertama. Titiang yén maos indik sastra wénten tiang dengar Siwa Tatwa dan lain sekadi sebagainya, sekadi penikang wau Ratu Ayu, Ratu Badong, terus Ratu Gedé. Rangda, terus Ratu Ayu. Yén berdasarkan Siwa Tatwa dan lain sebagainya, titiang ngerti nika. Nah, nika puput dumun nika pertanyaan titiang. Mangkin indik Calonarang titiang nunas gedé. Ring Calonarang, wénten pro dan kontra niki. Dados dan ring Calonarang nika ngwénten, napi wastané? Watang, mapan niki di merajan. Sané dumun pernah ngamargi nganggén watang, ané duriné sampun siap watangé batal manggén karena di merajan udah malih bian misi watang gitu. Nggih, menika dumun, malih pos wénten malih tiang. Maaf, Ida Betara. Sangkaning punika, napi kalangen guru wénten kekalih sastra lan dua bhinéda tanpa sastra. Yéning sastra memang dibenarkan yén Barong pragian lanang, Ratu Ayu pragian istri, mapesengan Ratu Gedé, mapesengan Ratu Ayu, sastra jelas menyatakan seperti nika. Tetapi ketika sastra punika dikolaborasi dan diyakini dengan dasar dua bhinéda tanpa sastra, inggih punika piteket bisama nak rauh terbantahkanlah sastra punika. Élingang sruti, semerti. Sruti puniki wahyu Tuhan, piteket bisama pun ditulis niki mandados semerti pun wau dados sastra, sruti lan semerti tulis niki. Nah, mangkin yéning pelingsir puniki dumun kerauhan, yang ngadeg ngangken raga sampun mapesengan Ratu Gedé, napi sapu jagat, nak luh, kemudian maparab nak muani. Karena itu yang diyakini dan sudah melewati uji coba dan keyakinan masyarakat sudah kental terhadap seperti itu, sepatutnya ini titiang tidak membenarkan untuk mengganti rubah karena iraga tidak terfokus atau dengan literatur sastra itu. Karena ini mendasar ada dua bhinéda tanpa sastra. Begitu juga dengan Barong dan sebagainya. Men begitu kan raga beragama keliru? Tidak. Bukan beragama keliru, karena makasami punika mlini ring sajeroning dua bhinéda tanpa sastra. Cén contohné, di beneh ada pelih, di pelih ada beneh. Sastra satu tambah satu sama dengan dua, dua bhinéda tanpa sastra belum tentu satu tambah satu sama dengan dua. Né luh bisané né lanang, sangkan mapesengan Arda Nareswari. Élingang, cén contoh bukti realné. Yén nak maceki kuda itung genep apa? Dua, papat, enem, kutus, 10. Tiang milu maceki sing begenep, kuda maceki ya genep, Kak? Contoh sederhana simbol. Pun, pada kelawanan puniki. Mangkin nika yang perlu dicari. Yéning sampun lingsir dumun tedun ngangken raga, sugra pukulun Ida mapesengan Ratu Gedé. Napi wastané? Nyapu jagat, mangkin nika anggén ulu sareng Ratu Gedé Barong yéning sampun nika anggén ulu untuk menentukan lebih meyakinkan legalitas keberadaan beliau. Yén Bu Haji sareng sami kari ragu, tedunan nyanyané sapunika, mangkin harus punya komitmen dan legalitas, kendatipun sulinggih A, B, C nanti memberikan sebuah masukan, Ratu Singgih Pranda, yén Ratu jaga pacang ngubah abisekan nama Ida Betara, durus Ratu mapiuning ring ajeng Ida Betara, purun napi ten, nyén nyeleleng. Ya. Pranda napi? Kemudian kita yakin sementara niki. Nggih. Tiang harus 99 persen, pinten Haji, tiang 1000 persen yakin ada Betara nih. Tapi Tu Haji ten weruh dengaran Ida Betara. Yén Tu Haji sampun meyakini niki Ratu Gedé, sapu jagat dan Mas Magelung, yakini nika tinggal maguru menu piduka, ayat ida pasti nadi. Ling dua niki kan ngalih pin besik nanya. Karena niki alitan. Pasti nadi. Napi mawinan? Kalau itu ten nadi, berarti raga sing yakin kén mandala tempat ané madan merajan agung sakti, mengkhianati tempat. Yang kedua, Tu Haji mengkhianati yantra banten. Liputan puluh tahun kadén mapedudus nang kalinggih kanti ada pura makejang. Pun mengkhianati. Yang ketiga, ané astawayang setiap hari, duén tri kayangan niki mengkhianati. Berarti berapa proses, berapa dosa yang akan kita khianati ketika raga sing yakin kén to. Pun, mangkin yén cara tiang, kan, ampurayang yén sampun wénten klep sapunika, Yasin nika mapaneduh dumun. Kén manten guru puniki piduka, nyanggra jaga pacang Tumpek Landep rauh. Tumpek Landep rauh langsung ampun proses punika sira kaladegan. Jatmanggul pamangku niki sampun telep, lingsir niki kelian duit pun telep, netreh, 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 netreh. Mai, dah jang oto ya, jang di tengah. Usut tu kén ida bersih dumun kena lingsir, nadi, Pak. Jang pasti nadi, karena napi treh. Yén treh punika artinya faktor biologis ya, faktor darah ya, suba ada ditu. Jeg budiang biin pasti nadi. Nika kabaos kawinéhan. Pun, pasti nadi. Yéning sampun ya nika penulis nama, ngudiang ubah biin. Tan purun, tiang tan purun. Karena napi? Ada nak ngiring contoh lagi. Titiang jaga pacang ngiringan minakadi perlingan Ida Batara sugra, pagelun Ida Ratu Gedé Mas Macaling. Oh, berarti dané jero jaga pacang mamenak, mamundut Ida Batara ring Dalem Nusa. Tan, oh, kemudian maparapané patung, tiang terinspirasi kén parab Ida, tiang masukkan ke dalam tatanan teologi semiotik kata ratu, raja, gedé, kekuuk, besar, mas, ané madan kawisésan, macaling mangan. Tiang dadi mangku, tiang lah sesuunan pang sida ucap, apa né orang tiang. Oh, kemu apa? Apakah itu salah? Tidak, ya yakin, buktiné jani sidi. Sing ngaran kemu, pateh cara Ratu Aji mangkin. Mangkin percaya kén Ida Ratu Gedé Sapu Jagat, jelas taruné ring sétra ring Padang Sambian, arat nika Ratu Batara Tri Kahyangan Pamekasan ring Dalem Prajapati, titiang nunas tarun, putran Ratu ring sétra wewidangan Padang Sambian, mangda Ratu nyumengkemen malih ngutus minakadi putun sanak Ratu silih sinunggil Ratu Gedé Sapu Jagat, mangda jenek malinggih ring Mrajan Agung Sakti. Jenek pun. Pasti kau jenek, tan mungkin tan. Ratu ring Barong taler sapunika, mangkin wajib kewalahan ané ireng sira, nedunan nyanyian nika sira kelarat, taruné ling dija, nika arat. Boleh pun margi. Legalnya bagaimana? Karya puja wali, kan niki pasti mendaging padudusan. Padudusan itulah yang menyatakan SIM jelas, ida ngadeg niki. Pun, padudusan, padiusan, pembersihan, sah, KK-né jelas, sampun. Oh, napi malih? Nika, suksma. Ané malih siki calonarang. Napi jadi kan lagi? Wadang. Wadang, wadang. Élingan dané krama sareng sami nika mawasta bangké-bangkéan, watang-watangan, baru eksis di sekitar tahun 80-an. Pidan nak pragina jangkep kan madaging watang-watangan, madaging semprong-semprongan, sangkané ada balian bobog. Balian bobog itulah yang menceritakan cerita tentang bumi Grubug. Ampun, untuk perkembangan zaman, kreativitas budaya, dan seterusnya. Ya, kebutuhan masyarakat banyak, masuklah aktor, peran pendukung, starman, tukang undang, loh, Ji. Ampun, masuk watang-watangan. Tujuannya bukan masalah benar dan salah, mempertegas, memperjelas kembali tentang kondisi keadaan pementasan tersebut. Nika mawasta watang-watangan. Ring dija dados yéning sampun iraga madué tetuek utawi pelawatan, boya watangan bener. Sakémaon nika menjadi sebuah degradasi atau penyalahgunaan arti, karena watang-watangan punika di tengah kalangan misi makerik kuku, maitik-itik. Nika tan watang-watangan, nika watangan bener. Berarti iraga ngleteh linggih Ida Batara ngudiang aba lulu tengah pura. Ampun, élingan. Jangan makerik kuku sebatas teka watangané, panyusin dogén, gén banten simbul, puput, ya, main nak muda, sing tu nak dramaturgi nika. Banyak serem pertunjukané, tapi malih izin watang yang 50, 100. Banyak ramé nak balik, tapi pertanyaannya, puyuh, kenyal, dan sebagainya. Besik tapi nuak, nika mawasta watang-watangan. Teka panyusin, kénkén ja dados lurusan. Ya, karena nika konsep prasadam, niasam, deja teberana. Angkihan titiang toh, tiang kén Ida Batara. Kélingan, dipilah dan dipilih pang ten ngawag. Tan madaging watangan, tan masalah. Sing nyak serem calonarang, beda aja Mrajan Sakti niki kadang calonarang, diastun sing simatangan, lulun sétra, lulun perempatan, lulun pangkung, aba mai, jang tengah kalangan, yén segang pengedar, jak saya semlem nak kerawan. Pertanyaannya jadi nyén nyak tanggung jawab. Ngurus nak kerauh ditu, sing ja watang né ngedet liak, sing ja tukang undang ngedet liak, nika dramaturgi ampurayang, tiang pelaku seni, ané ngranang nika Ida Batara. Pun Ida Batara atur banten di jaba sisi. Segan putih kuning pajoana, segan poléng, kawas sari, kawas pangundangan, aturang dija ada gumi tenget dini ring Padang Samian. H-1, H-3. Déwa, Betara, sareng sami para rencang, ané malinggih ring perempatan, ring peteluan, ring sétra, ring pangkung, ring dija ja. Bin 3 hari ring Mrajan Sakti, kal ada calonarang teka, pintoné jepnah. Apa banten kawas, bisi segan putih kuning pajoana, poléng ke surat undangan to. Teka apa mai? Teka mai, do bang laba apa? Pun jeg seh semleh ampun ning kerauhnya. To nak ngalih tenget, nak ngalih rasa, sing joang mai. Pun pertanyaan mangkin undang nak ke dini kal kudiang ci. To, kal ajak ngorta, kal ngaé iwuk, to kéngkén. Kembali kepada jenangan pemuda Betara, makanya ditu ada rangda metebehan, ada rangda cek kéné kéto liu ada. Itulah kesempatan sopir ini bisa nggak mengendalikan, mengendarai mobil ini. Mobil ini satu paket nggak keyakinannya dengan pemangku pengucuk. Ila, ila. Pun, calonarang nika, Pak Haji, sing semua. Anggiang mari 15 menit bener nggih. Nggih. Terus, terus, niki koordinator seni dan terus. Sedurung titiang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, titiang jagi mataken kidik, ritatkala ngamargiang upakara madéwasa raya ring di Sétra Gandamayu, titiang miragi nganggén panyamblihan kucit butuan. Titiang wantah mataken, napi suksmaning nganggén kucit butuan punika? Inggih. Inggih, matur suksma, wantah sapunika. Ring sajeroning Yama Tatwa, Yama Raja duéné, pinaka tetandaan laba né paling tegeh. Ya, biasané nganggon segehan, nganggon taluk, menék nganggon siap, menék nganggon bébék, dan seterusnya. Paling tegeh punika nganggén kucit butuan. Panyamblihan kucit butuan punika manut ring sajeroning Yama Tatwa pinaka laba sané katur ring Ida Batara mangda prasida ngruak nyomia sananing buta kala aneluh nesti naranjana nyén bisa ngeliak ugig. Yén tepek dari jero mangku, tepek ané nyaluk, pasti habis. Pun, tetapi yén bisa sing bang. Ya, karena napi pasti kakles. Tuh, yang kedua, nekekang minakadi pralingan Ida Batara. Oh, satwalaya cara nak ngentak linggih. Kok pradima niki pralingané tak dengan kucit ya. Soléh niki ajak nyaluk juga. Tang ya keruak, pangidang ya tekek minakadi jenanah ya sekala niskala mundut Ida Batara. Yang terus ngeruak sananing buta kala rwa wewidangan pakraman duéné. Pinaka tetandahan. Ada nak nganggon kucit butuan di awal dan di akhir. Yang di awal nika adalah sebagai persembahan. Bon, yang di akhir sebagai pengeluaran penyomia. Yang di awal atur beli, kéweh ngalih kerauh. Karena bo buta kala, bo kéné, bo somia, bo, yang lebih baik di awal dengan atur apa, di terakhir atur pangaluh ni magaé, nak kerauh liu, nak ngregeh liu. Undang malu tebang di apa? Ya, walau risikonya pasti lebih besar. Pun, nika yang nganggén penyambrihan kucit butuan. Nganggén carang dadap, pinaka kayu sakti, duur carang dadap, ratu ayu, lataké kasa, nistaning kasa, daging, buka nyugading madiané, luwihné daging tengkorak. Jiwa nasa cilaksana. Nah, kerauhan, pemenang madéwasraya, men boya ngregeh kedidiané, tangi nyaluk nang dodo kedidiané, itu berat. Kéngkén di kerauhan, nawang rasa ditu, nawang situasi ditu. Bangi mundut Ratu Ayu tu, sanggup boya nyaluk Ratu Ayu pesing, mabalik napa lah pesing. Itu paling belum kena ngelih cecirehan. Bun, idang nyaluk Ratu Ayu, ada api, ada genap né, ada banten. Wong pesing dan sebagainya. Yang suba kerauhan sekaning ida pasti macingak, sing kéngkén. Ya, yang dot kali bukti sekala tu, teori paling belum tu. Sudah atur saja ngangkan raga, lebang, ulung pesing. Yén ulung wajak ampurayang sinep ing alam, biin jumahné ngeréhan, pang kuda dadi ngeréhan, pang siu dadi élingan. Karena ngeréhan punika adalah peningkatan status mencari spesifik bidang keilmuan. Pun, bas sakti rando di Merajan Agung, jeg setiap nak teka, jeg bah, selengkoteng, di kerau-kerau jeg, punya kuding nian bisa ngeliak dan saja, lek krama kéngkén, biin ngeréhan si tongos ni alusan, pang berubah wisesa, pang dadi dharma. Di sanalah Ida Batara akan abhiseka nama, ngentos ngadan sesuai dengan keinginan masyarakat. Ngeréhan nika adalah asuci laksana meningkatkan status beliau untuk mencari dan dijadikan apa. Nggih, dia pang siu dadi ngeréhan. Nggih kan, pertanyaannya jadi kalau mengkena. Kal kija, kal kudiang iki. Pun, Amun pang cek matabak kan, tios malih urusané. Nah, karena napi? Niki bukti real, sesuunan titiang ring Désa Sesetan. Srek, bareng landung kan, Ratu Dé, dumun, segera pukul Ratu Dé Telaga, Ratu Dé Tugu, tas, ki. Napi, wisésa, setiap maintar, muka umahné asal bisa nak ngiwa, pasti mapaneduh, lak masyarakat kéné, uyut, akhirné terus ngeréhan, ngeréhan, abhiséka nama, sugra pukulun, Ida Ratu Gedé maraga putes, tan malih, asapunika, sira ja panjak Ida, Ida pangayom. Pun, terus lah ngeréhan kucit butuhan. Nggih, yén sing ngidang kucit butuhan, tawang siang, tawang bébék utawi setiosnyané. Kembali mangkin tingkatan status akan dijadikan apa? Pengayam cuma sayur rumbun, ras pangambian, daksina utawi setiosnyané. Pun, ika suksma. Ampura niki galah sampun kénten niki. Jadi tiang singkat saja niki nggih. Wau sampun titiang miragi mengenai napi wastané Dewasraya dan sebagainya. Nah, mangkin titiang mataken niki, nah, urusan proses Pasupati sampun mawargi, lan proses Dewasraya sampun mawargi antar, ngéten. Nah, mangkin nglantur nglinggih Ida ring mrajan nika, ring dija linggih nika. Ring napi wastan linggih Ida ring mrajan niki, ngéten. Nika patut ya. Jadi, karena tiang pang ten bias niki, napi wastan linggih Ida niki, ngéten. Apakah balé gedé atau bagaimana, ngéten. Suksma, nggih. Wénten kabaos gedong susunan agung, gedong prasanah, gedong plancah. Wénten kabaos gedong parerepan, gedong panyinepan. Asapunika, yén cara niki kan balé saka puniki diperuntukkan ketika wénten pasamuan genah linggih Ida Betara yang bersifat sementara. Niki palinggih, palinggih puniki akan dinyatakan sakral ketika wénten pedagingan, wénten dasar, wénten upacara melaspas, baru bisa dinyatakan sebagai tempat yang disucikan. Tapi tempat ini tidak akan memiliki esensi nama ketika ten madaging ulap-ulap. Ulap-ulap inilah yang menyatakan tentang status sira sang sané kalinggihin. Harus jelas, dumun. Yén niki balé puniki sudah jelas sebagai balé pasamuan dan sebagai gedong sinep Ida Betara. Yén niki yang dia akan jadikan balé gedong sinep Ida Betara kan contoh nika, niki berarti niki harus ubah dumun struktur ulap-ulap pamlaspasan dumun. Yén niki ampun madué pagedongan asapuniki, niki pinaka gedong pasinepan Ida Betara, gedong plancah, gedong panyinep itu wastané nika. Asapunika minakadi palinggihan Ida Betara nuju pujawali niki tedonan genah ngriki. Karena katur pujawali niki sebagai genah balé peparuman. Genah balé nedunin Ida Betara ring sira dados. Tajuk taler asapunika ring dija Ida Betara dari Sabang sampai Merauke yang ada hubungan dengan mrajan niki. Kita tedonan. Pun pangucuk dumun sesuunan. Yang kirang genah, wau lugrayang, genah niki sesuai dengan deretan jajaran susunan agung, prasanah, plancah, rerencang Ida makasami. Nika. Pun, nah niki ring saroné pamargin genah Ida Betara ring dija jaga bacaan genah nika. Niki untuk seterusnya ring dija. Nah, niki menjadi sebuah pertanyaan, mangkin cingak ulap-ulap nika dasar hukum palinggih puniki dibuat untuk napi. Yang seuning kita balé gedé seperti niki untuk balé peparuman, balé pesanaan. Mangkin jaga pacang niki kal genahan, nunas kena lingsir, mangda ubah status ulap-ulap punika dados gedong linggih Ida Betara. Yén dumun balé ring balé muda malinggih nika. Balé napi? Balé muda. Balé muda. Sakane 11 nika. Ada. Nggih. Terus mungkin pikiran biar lebih luas tempatnya buatlah seperti ini. Kan masalah. Nggih. Yén nika sampun ring wewidangan Ida. Kadang balé muda nika saka 11 wantah balé muda panganggen Ida Betara, yén balé muda panganggen manusa, dan taler 12 sakane, cuman baléné siki. Ya balé muda panganggen Betara dan 11, tak mungkin dah manusia make nika karena kena di depan. Ya. Niki mula saka niki? Niki roras niki. Roras. Asapunika. Nika sampun mangkin tunas kena lingsir. Yén niki sudah disepakati karena situasi, kondisi, keadaan ekonomi dan tempat tidak memungkinkan, kemudian ten kirang langkung atur pangastawan sang sulinggih nganggen manik astagina. Mangda kadian sulinggih mablok ajung men bungkung permata liu. Pun, dayu, ayapang taluh he. Bo mantrane bia kaon petaluh bisa sing isi. Pun, anggen manik astagina menyatakan keterbatasan sang dané pamuput. Bo sapunika tukang banten, ayapa nganggon banten guru bendu piduka, kiap tukang banten bisa ulung, nak bisa ulung, bisa pras, bisa sing isi, nganggen banten guru bendu piduka, maafkan Ratu Betara. Banyak Ida Betara ngaturang semak, ulian ada moto kanggen kauh, nganggon kuangen, ané kuang-kuang, ané anggen. Tukang banten, wus sapunika, dané jero mangku engken. Dayu atur kéné-kéné bisa sing ada, nganggon pis tapis, pis bolong. Durus Ratu Betara numbas ring Pasar Agung Betara perintah. Jadi lanjutan. Berarti kita kan menyadari akan ketidaksempurnaan iraga tentang agama budaya. Karena nikalah simbol nika ada. Mangkin yéning sampun sepakat niki dané krama ada uyut. Cek sepakat niki ngatur banten guru bunuh piduka. Tunas kita lingsir. Ubah ulah-ulah dados gedong penyimpan ida puput. Ya, dah berat. Mangkin yéning sampun sumangga Ida Ratu Ayu, Ratu Gedé, semua jagat nggih. Sumangga mah guru bunuh, tunas kita ida ketisan. Itu ané madan legalitas. Ratu Betara Tri Kahyangan Dalem, rauh ring Dalem Prajapati, titiang sampun sumangga duk sané dumun, plingsir titiang, tedun ngangkat raga niki, niki tunas titiang, tirta niki tunas tiang pamuput, orahang tak lingsir, Pasupati, ngadeg, sira duguni sabu jagat, puput tunas ke dalem, tis, ngadeg, ba. Udah berat-berat berpikir, ba, men bu yakin, tapi mawinan nak rasa, mangkin pertanyaan mangkin punapi? Harus alih pemangkun Ida Batara setiap hari ngatur banten, ayat Ida, da sing ayat, suud ngayat Ista Dewata, ngayat Betara Dewata Nawasanga, Ratu Batara ring lurin pamrajan sakti, untengnyané Ratu Gedé Sapu Jagat, ngadeg Ratu ring pelawatan, ayat Ida tiap hari da sing ayat, melecat malih. Kéngkén ira adeg dini sing ten ayat nang Ida Batara. Cat malih kosong barang da. Bahaya nika. Pun, terbanten guru bunuh piduka. Mangkin dengan dua niki, rereh né alitan sira kalantakan. Napi kayuné? Kal cinging, kal wisésa, kal nguber, kal kéngkén, tunasan. Pun, tirta rika tunasan. Bakta mriki, puput nanduk dalem ketis raga. Ten wénten berat maagama. Pertanyaannya, seken tuh testimoni di gerehan. Nyén nyaluk tuh, seken di bang tutur. Yang, Gojik, Gualit, kang adeg né nah, seken bayuné. Ketika di semua, ané paling sakti, Betara Tri Kahyangan ring Padang Sambian, untengné mrajan sakti, ané pundut agung janina adalah Ratu Gedé Sapu Jagat. Jeg ayang Ratu Gedé, uling negak ngidem teka kedat Ratu Gedé Sapu Jagat, Ratu Gedé Sapu Jagat, jeg kéto to. Jeg kéngkén jeg adin di tengah semua, tuh ya. Oh. Jadi pertanyaannya, bani sing, harus bani. Napi mawinan, sing mengelah. Mendengan-dengan majaya-jaya. Banten semua mendukung, masyarakat pun mendukung. Sing dadi di tengah semua orang mundur. Sing dadi pada saat Pasupati nyaluk orang mundur. Anu sing memang nyoh dia. Cek suud pemerajan niki. Nah, punika. Mana yang dimaksud dengan nunggal tanpa tanding? Ketika iraga sudah diberikan hal yang jelas oleh pelingsir, mangkin pun raga pedih sentanan iraga nunggal. Da ja atau brana, mati jadi tiang ngadeg Pasupati utawi ngreh nyelonarang, tembus saatnya mati. Mati sangkaning Ratu Betara, Ratu Gedé Sapu Jagat. Mati sangkaning Ratu Gedé mati. Mana kan sudah aja, yén sing trah lelintih kesayangan puri, kesayangan sekala dan sekala, ada sing merajan ke kéné, ngadeg ke barong, rangda berat-berat, 250 kakaknya dong. Puri pasti mempertimbangkan jelas kondisi keadaan pada zaman itu. Dia nak blog aja. Asal punika dia nak melebih-lebihkan, jalanin mah. Oh, nika. Wénten malih, mungkin nggih. Ah, malih kéné. Malih kéné. Né napi adané, ngemok, ngempot. Nggih. Pamrajan Agung sareng empat ampinan. Ampin dangin, dauh, ampin dangin, tengah, badlo, ada ngenan. Balun. Balun, Mbak Siki. Yén ampin dangin wantah rah pemangku sampean. Pemangku. Yén ampin gelot niki. Varian. Rah ngrangga niki wantah. Saking ini pun, niki pun madué terah. Minab titiang kaya Mas Patih ya, urusan niki pun atur. Nggih, menika wénten tiang anu kene. Yén sampun, sampun nika durus kan. Sebenarnya niki ten wénten masalah, tetapi karena kurang yakin. Tiang sering ngénten wajib, tiang sering ngénten di tengah kalangan sebagai apa kesatuan jadi sing tepuk. Kéwala yéning sampun sangkaning Ida nika kebos tiang wajib. Kita napi bedanya filsafat ilmu dengan filsafat agama tuh? Yéning filsafat ilmu nika masih bermain tatanan logika aja sing saja. Kéwala yén bermain dalam filsafat agama suba sing jang rumus nika, saja sing saja jeg saja. Punapi mangkin iraga menanamkan bahwa pemerajanan Agung Sakti sangkaning pasuécan Ida Betara ring Pri Kahyangan, nadeg Ratu Gedé Sapu Jagat, silih sinunggil Ratu Gedé, Ratu Ayu Mas Magelung dan sekiosane, bahwa nika merupakan sesuunan titiang, harga mati titiang. Suka duka lara pati titiang pemerajanan Agung Sakti, ten lepas ring Tri Kahyangan. Menika manten. Puput ampun, ménjang Tu Aji ampun uning terah punika, Tu Aji terah Ratu Ayu niki barong dan seterusnya, tinggal bersihan, mabiakon prasida durmanggala, sampun mawinten, sepuh pawintenan, wintenan cenik, pedeng bir pang dadi rasa guna, cukup, wau, madengen-dengen, puput ampun, sim nika. Yéning sampun mawinten, pawintené kan dija. Ya, mandura mawinten, wintené langsung mawinten dasa guna. Pawinten dasa guna nika adalah pawintenan untuk multi dimensi, dadi mangku iya, dadi balian iya, dadi tukang pundut iya, dadi dalang iya, gitu kan. Kija kalambak apa winten dasa guna nika. Enten. Oh, jelas niki tinggal terah, tinggal nak lingsir mandan puput ampun. Nggih. Nika dumun nggih, semeton titiang sareng sami ampurayang. Akéh titiang matur, semeton nika akéh kakirangannyane ring dané, para gusti titiang sareng sami lugrayang pisan. Purun titiang matur, asapuniki riantukan napi titiang salah satu generasi Gen Z saat niki akéh pisan melihat ring lapangan bahwa kebanyakan iraga puniki beragama budaya dalam tatanan simbol tan weruh ring aran, yastun weruh ring rupa. Liu nak ngelah sesuunan, asal suba petih, Ratu Ayu petang. Asal suba selem, Ratu Ayu ireng, dan seterusnya. Esensi keberadaan beliau sama sekali tidak diketahui. Nika mawinan iraga nika beragama, mangkin akéh kehilangan jati diri, akéh Ratu Ayu, Ratu Ayu tembus. Watangan utawi setiosan dalam konsep beragama budaya sengkala, karena napi, iraga tan nuek sira sané sungsung utawi setiosnyané. Oleh sebab nika, ngiring ké mangkin iraga sareng-sareng nunas ica dumugi astu, napi sané kapti ring sajeroning pamargin iraga mangda prasida galang gumalang, sampunang arebat atukar. Da magarang dadi mangku, da magarang dadi pepudan pekandelan, nyén ja nyak sangkaning tulus jalanan, asal suba nyak sangkaning tulus, tugas dan kewajibannya berat. Asal ditu bani nguluk-nguluk, ulian kontestasi dot dadi mangku dados pepudan, pitung keturunan pastika kebasma mati salah pati ulah pati. Élingang. Pun. Yén dot ngayah, ngayah sekanan, yén tan ampun kelat-kelit malih maju mundur, maju mundur, ampun pang saja. Karena napi, ketika iraga akan dilegalkan, tugas dan kewajiban iraga sekala niskala berat, moto aja nak sing tepuk. Kaélingan nggih, suksma, ngiring sadurung pamuntat ngatur, ngiring sareng-sareng nunas ica ring Ida Batara, dumugi astu napi sané kapti ring sajeroning pamargi, sida sidaning don ngamanggihin ring sajeroning kaparipurnan. Ngiring cakepan angan duéné, sugra pakulun titiang Ratu ring linggih Ida Batara ring luhuring kahyangan tiga Dalem Désa Puseh, rauh ring luhuring Dalem Prajapati, linggih Paduka Batara ring pamrajan Agung Sakti Padang Sambian. Suksma antuk pasuécan Ratu. Menawi wénten iwang ring sajeroning pamineh bebaosan palaksanan damuh Ratu sangkaning kawimudan damuh Ratu, nyampa nyuwun minangka diperlingan linggih Paduka Batara, suéca ledang Ratu ngampurayang. Nénten surut-surut titiang nunas sarana pamargi panuntun karya merta sané utama, mangda napi sané kapti rikalaning titiang nyungsung nyampa nyuwun minangka diperlingan linggih Ratu ring pamrajan Agung Sakti. Untengnyane titiang madué keluarga, madué wargi, madué pasemetonan ring pamrajanan, mangda sareng sami paras paros sarpanaya selulung sabayantaka, mangda sareng sami setata éling ring sajeroning pamargi palingsir ring genah linggih Ratu, mangda setata satinut ring sajeroning pamargi sane patut. Om Dirgahayu Nirwighnam Sukawadi Nugrahakam. Om Sriyam Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sukham Bhawantu. Om Sriastu Tat Astu Yanama Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Suksma. Terima kasih semua jero mas. Sampun ngicén titiang kaweruhan, janten sampun kaweruhan mangkin. Sangkan titiang nenten uning, mangkin dados uning. Nah, mangkin yen ambil titiang kalih saring-saring puniki, yen sami-sami sampun wantah wenten kalih sesari. Kaping pertama sampun apik antuk ritatkala jagi ngadegin pamucuk pamangku. Nah, nika durung wenten ring Banjar Agung Sakti, ledang tunas tiang jero mangku sareng sami, kadi kabendar wau, ngiring malih sida sing ilik sikuluk paras-paros ngayah ring Banjar Agung Sakti. Nah, kaping kalih wenten abiseka nama. Nika durung janten dumun. Sakeja mangku wau ngudar titiang taler madué persepsi berbeda. Titiang tan purun taler. Dua anak lingsir taler nami ke titiang. Dé nak kéné adané dadi tan purun. Nah, mangkin indayang kadi kabendar wau yen patut raga nyanjang, ngiring nyanjang sareng-sareng. Untengné napi sane medal. Napi sane rauh nika anggen sareng-sareng madulur antuk srada bakti, dé kan, jero mas. Nggih, titiang wantah punika jero komang, malih pisan titiang aturang suksma, majeng ring para semeton sareng sami, suksma jero komang, tan surut-surut, benjang ukuran, janten campur tunas titiang malih. Galah duéné jagi titiang mangda wirasa, mangda wénten angkén titiang nglanturang ayah majeng ring Sakti. Taler semeton sareng sami, nglungsur agung pangampura, minab wénten iwang titiang, kirang ring pangénter, ring panyanggra, sampun titiang ngawit unismang sampun nyantos mangkin, menawi sampun napi wasta patutné mangkin masandekan titiang nglungsur agung pangampura, maka wasanané atur pamudhi tantu mucarang puja parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma.